Yo Togo dukɔ, Togo ƒe ƒometɔwo katã megado gbe na mi. Megatrɔ va ke. Megatrɔ va ke be magaɖo kpe nu ɖewo dzi na mía ɖokuiwo. Va se ɖe fifi la, Togovi alo Togotɔ ɖe sia ɖe la nya be menye míaƒe ŋusẽ ye gale nu ɖeke wɔ ge le Togo be Togoa nenyo o. Medi be miasee gɔme nyuie ɖe. Menye míaƒe ŋusẽ alo míaƒe ayedzedze alo míaƒe ŋusẽdɔwɔwɔ alo be míatsɔ tu alo míatsɔ lãnuwo alo míazɔ azɔli alo mía awɔ nɔnɔme vovovowo kee ɖewohĩ míwɔe ƒe geɖe va yi eye mete ŋu dze dzi o. Meganye nɔnɔme mawo ye o. Elabe Mawu ŋutɔ wɔ aʋa ɖe Togo nu vɔ. Nu ya medi be Togoviwo nanya ya be Mawu ke lɔ̃ mí le Togo-nyigba dzi ɖe abe Togotɔwo ene la, Mawu ŋutɔ wɔ edɔa katã ɖe mía nu vɔ eye edze be míase egɔme. Nu ɖeka ke dze be míawɔ koe nye be ke la nye míaƒe aʋawɔnua ye nye nyateƒetoto evɔ. Ye nye anukwaɖiɖiɖi evɔ. Elabe Woyɔ mí be míado gbe ɖa, mí metɔ ŋu do gbea ɖa o. Mawu kpɔ be yoo ye wɔ dɔ ya ne Togoviwo vɔ. Woyɔ mí be mí tsi te, mí metɔ tsi te o. Mawu be yoo ye wɔ dɔ ya ne Togoviwo vɔ. Azɔ Mawu di tso mía gbɔ be ɖe míato enyateƒe ko evɔ. Ne egbe Togovi ɖe kpekpe le Togo atrɔ ɖe nyateƒe ke le teƒe ŋuti le Togo la, Togo la trɔ egbe. Medi be mato nɔ nànya be enyateƒe koe le aɖe fɔr le zikpuia dzi. Mawu ɖee ɖe zikpuia dzi vɔ xoxo. Vɔa alakpadada kple amenɔvi beble kple amegɔmezɔzɔ kple bubuawo ke tso madzɔmadzɔnyenye me la, ele fia ɖum le Togo nyigba dzi fifi. Elabe ame ɖewo la, menye Togowo di be Togoviwo, womedi be Togoviwo ne vo o. Ne wodi be Togoviwo ne vo la, woato nyateƒe na Togoviwo. Ne wodi be Togoviwo ne vo la, woagblɔ anukɔɖi nye nu si ke le teƒe na Togoviwo eye woagblɔ nu ke le teƒe ke nye nyateƒe ɖeɖe ko na Faure Gnassingbé kple RPT Uni ƒe akametiwo alo woƒe emenɔlawo. Mawu di be Togovi ɖe kpekpe ne gblɔ nyateƒe. Enyateƒe nye míaƒe aʋawɔnu. Biblia gblɔ be egbedodoɖa nye míaƒe aʋawɔnu ye mía míatsɔ míatsɔ ɖu futɔwo dzi. Ne enye be gbedodoɖa nyateƒe mele eme o la, mímate ŋu tsɔe aɖu futɔwo dzi kpɔ gbeɖe o. Eya ta ee ŋkuɖodzinya si ke me tsɔtsɔ na Togo dukɔa katã gbe kɔsiɖa ya me le ƒe ee ƒe si ke me mídze ya ƒe ɣleti gbãtɔ sia me le kɔsiɖa gbãtɔ sia me ye me matsɔ ɖo ŋku nu dzi na Togoviwo katã be ɖe nu ɖeka ke le ko míawɔ ke ya nye safue míatsɔ ʋu ɖeɖekpɔkpɔ ke Mawu na Togoviwo tso 2020 depuis le 22 février 2020 ke wotsɔ agbeyome Kɔdzo Mɛsã Gabriel bena ye wònye président le Togo dukɔa la. Egbe la, nyateƒe ɖeka koe nye safui ke míatsɔ ʋu ʋɔtrua na Togoviwo ƒe ɖeɖekpɔkpɔ blibo. Eya ta mele yɔyɔ sia wɔ na Togoviwo ke. Le gaƒoƒo ya me be migaɖe asi alakpa beble ƒe gbɔgbɔa naɖu fia ɖe miaƒe agbe dzi o. Migaɖe asi amegɔmezɔzɔ alo ega didi vivivo naxɔ miaƒe agbe agblẽ agbe dome na mi o. Ne mi mato nyateƒe oa, mate ŋu ade togoviwo dzi o. Megale gblɔm ke be nyateƒetola kewo le Togo ke wotsɔ nyateƒe de nu me na la, woawoe nye mía ame siwo nye pastɔ, woawoe nye mía ame siwo nye Mawu ƒe dɔwɔlawo. Nenye be Mawu ƒe dɔwɔla aɖe le Togonyigba dzi egbe alo nye Togovi le duta alo afi ɖe kpekpe be Mawu yɔe nyateƒe ye le nyateƒe ƒe gbeƒã ɖem tutu la, nanya bena game su bena negblɔ nyateƒe na edukɔawo. Elabe nenye be pastɔ ɖe alo E, Mawu ƒe ame ɖe le gbɔgblɔ be yemewɔna politiki o la, ke Mawu ƒe amea nenya be tso egbe dzi la, nenye be hameviwo va eƒe tsɔtsi me la, megadzɔ ga le wo si ke o. Nenye be pastɔa nya nyuie ɖe be yae medena no politiki ƒe nya me o, alo ne yekpɔ leke nua le yemate ŋu agblɔ o la, Ke nenye be eɖo tsɔtsi ɖe Togonyigba dzi eye hameviwo nye amegbetɔ ko le Togoa, yewo va wò tsɔtsia me. Vɔ abe magblɔ nyateƒe ne Togoviwo nakpɔ ɖeɖe si ke Mawu na wo o la, ke nenye be hamevi ɖe kpekpe va wò tsɔtsia me la, womegadzɔ ga le tsɔtsia me o. Gama me la míanya bena mewɔna politiki o. Ga míanya bena wò ŋutɔe le wò dɔ wɔm eye menye amegbetɔ ta le wɔ ɖo o. Vɔ nenye be enya be amegbetɔ ta ye le wɔ ɖo be wonɔ nekpɔ ɖeɖe le gbɔgbɔ me, wonekpɔ ɖeɖe le luʋɔ me, wonekpɔ ɖeɖe le ŋutilã me, wonekpɔ ɖeɖe le gota, ye wonekpɔ ɖeɖe le woƒe agbe me le woƒe agbe le míaƒe agbenyigba dzi ke Mawu tsɔ na mí nye Togo la, edze bena ewò pastɔ ma, ewò ke nye apostolo, wò ke nye reverend ma, wò ke nye enuka prophète ma, wò ke nye egbetakpɔla ma, edze bena nyateƒe le dogo tso nu me na wò. Eye mebia tso Kristotɔwo hawo katã gbɔ be nyateƒe ɖeɖe koe le edzi ɖu na mi le Togo egbe. Nenye be Togovi ɖe kpekpe ke vɔa Mawu agblɔ nyateƒe egbe la, mia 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 miamu alakpa kple eƒe Ehadɔwɔlawo katã amu glo abe leke David zɔ ɖe Goliat dzi le Yesu le Mawu ƒe ŋkɔ me eye wonya be Mawu ɖe le Israel la. Nenema kee míawo hã míate ŋu agblɔe be míazɔ ɖe alakpadada dzi eye míaɖe nyateƒea ɖe go afia ne wonenya be Mawu ɖe le Togo. Ne wonenya be ŋusẽkatãtɔ ɖe ye nye Mawu le Togo dzi kpɔm ye le Togo le 2020 tso 22 février ke woda kɔ bena agbe yome nenye président le Togo azɔ. Eya ta Mawu wɔe ɖo. Mía katã mínya leke mía mía tɔ kple mía fofo Franco Philippe Kpodzro le ʋiʋlim ɖo. Ke ye ɖeka ƒe nume koe alakpa nyateƒe lia? Kpodzroa ɖeka koe nye ame dzɔdzɔ le Togoa? Alo ame dzɔdzɔ bubuwo galia? Kpodzo ke nye Mawu ƒe dɔwɔla ɖeka koe nye ame dzɔdzɔe le Togo mahã? Míawo hã míenye ame dzɔdzɔe. Eya ta edze be to gbedzi la míato nyateƒe na fɔ nya si ŋgbee. Míato nyateƒe ne dumeviwo. Ale be alakpa netsrɔ̃ le dua me. Ale be ame siwo nu gɔme tom le ega dim ke menye dzɔdzɔnyenye ƒe mɔ dzi o be togoviwo nagakpɔtɔ nɔ ayaɖuɖu me la, game su bena Mawu neɖe wo ɖe edogba dzi. Mawu nedo ŋukpe wo ɖe dogba dzi. Elabe nyateƒe ye nye safokela le Togo dukɔa tso egbe dzi. Mele enu ƒom na mi abe Mawu ƒe dɔwɔla ene. Mele nu ƒom na mi abe Mawu ƒe gbetakpɔla ɖeka ene. Eye nyemegblɔa nya ko o. Nenye be nye hã mefɔ mefɔ ko ɖu nu ko maɖi ƒo koa agblɔ nya la, nyemeƒoa nuƒo nenema o. Elabe nyemele ɖokuinye si o. Mawu gatamatutɔ menye. Mawu ŋusẽkatãtɔ tɔ menye. Eye Mawu ŋusẽkatãtɔ ma ye dɔm dɔ be mawɔ. Eye mi ɖo meɖo la wɔ dɔa ye ŋuti la kɔ. Ne menye nene o la, nyemele dɔ wɔ nɛ o. Mawu nye dzɔdzɔnyenye ƒe Mawu. Mawue nye nyateƒe kple anukuaɖi ƒe Mawu. Ta nenye be míenye yeƒe dɔwɔla la, edze be míagblɔ nyateƒe na dukɔ. Megblɔ be nenye be be nye pastor yemade nu e Togo ƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nya ya me o, ya le agblɔ nyateƒe o la, ke nenye be hameviwo va tsɔtsi me la, tonɔ be wogbadzɔ gake o. Elabena woƒe nya meka o. Vɔ na nye pastor le Togo, elabe míawo gblɔ be míagblɔ nyateƒe. Míawoe le agblɔ nyateƒe hafi edumeviwo hã la, wole akpɔ, wole, wole akpasa mí do. Eye mía katã míanye nyateƒetolawo. Eya ta Mawu tsɔ mí ɖe wo nu ɖo. Eye alakpa, eye alakpa maɖu nyateƒe dzi o. Nyateƒee ɖua alakpa dzi. Nyateƒee ɖua enya nu ke mele teƒe o dzi. Nɔvinyewo, eŋu ɖe ke. Togo kpɔ ɖeɖe. Vɔ ekpo ɖe gbɔwò, ekpo ɖe gbɔnye be míawo katã míato nyateƒe. Nyateƒee nye etu ke nye aʋawɔnu na Togoviwo tso egbe dzi be mímadze ga fitifitiwo yome ye míagbe nyateƒe toto o. Elabe ga fitifiti la akplɔ to fitifiti ƒe mɔ dzi. Vɔ nyateƒe ke ŋuti nyateƒe ke le nyateƒe nyateƒe ke metsaka ku ŋɖeke o la, yayra geɖe le me. Ɖeɖekpɔkpɔ ye ele me eye vovokpɔkpɔ kple yayra kesinɔnuwo katã le eme. Eya ta togovi, mègaxa ɖe wo ƒodo ta bena nànɔ alakpadada ƒe asaɖa me o. Ke ne nye Mawu ƒe ame alo nye Kristotɔ le Togonyigba dzi alo nye Togovi le du ɖe kpekpe me la, edze be nàto nyateƒe. Nyateƒe ko ɖeɖe. Ye ala to elabe ye le Togo le ye ye ɖe ye me ye Togoviwo la kpɔ ɖeɖe le. Ye míaƒe demokrasi si ke dzi mi lea, ame ɖeke maxe mɔ nɛ o. France maxe mɔ nɛ o. Nyasingbe kple eƒe UNIR mate ŋu axe mɔ nɛ o. Nyateƒe ɖeka. Womegblɔ be nàgato ɖe mɔ dzi o elabe Mawu be evɔ. Wobe nàdo gbe ɖe ametɔ do gbea ɖa o elabe enu ti kɔ na wò. Vɔ azɔ ɖe, enya ko be nàgblɔ, gblɔ nyateƒe. Evɔ. Nenye be Togo ƒe dukɔa nye 8 millions d'habitants, ye ame 7 millions wowɔ pétition eye wogblɔ nyateƒe tsɔ ku ɖe agbe yome ƒe dziɖuɖua ŋuti la, egbe Togo la trɔ na mí. Ford hã le akpɔ katutu. Unir RPT le akpɔ katutu. Eye Togoviwo katã le akpɔ katutu. Be míawo katã abe Togoviwo ne míanɔ Togo dua me hena vovokpɔkpɔ blibo. Menye ame ɖeke ƒe ŋusẽ le o, Mawu ƒe ŋusẽ ye le gbɔgblɔ be nyateƒe ye míato. Eɖanye évêque o, eɖanye eh, hanunɔla gã ɖe le Togo o, nyateƒe ƒe game su be nàto nyateƒe. Je dis bien que seule la vérité, rien que la vérité délivrera le Togo. De sa misère. La vérité qui sortira de la bouche de tous les Togolaises et Togolais. La vérité, rien que la vérité qui sortira de la bouche de toutes les Togolaises, de tous les Togolais, concernant les élections de 22 février 2020 passées, va réellement libérer le Togo et tous les Togolais de la servitude des Gnassingbé. Et cela aussi va aider Faure et ses alliés de vivre en paix dans le pays. La vérité est la clé de la libération de notre cher pays, le Togo. C'est pour cela que je vous invite, Togolaises et Togolais, de dire rien que la vérité pour que à partir de ce jour, notre cher pays, le Togo, soit un pays de démocratie tant attendu depuis des années. Pour que l'alternance puisse prendre place dans notre cher pays, le Togo, à partir de maintenant, à partir de ce 10 janvier 2021, que tous les Togolais parlent d'un commun accord et dire la vérité au président sortant, Faure Gnassingbé, et ses alliés de l'UNI-RPT. La France ne pourra rien faire si tous les Togolais se disent la vérité aujourd'hui. La libération serait une réalité au Togo. Je ne vous invite pas à descendre dans les rues ou à prendre des armes contre notre propre frère, Faure Gnassingbé. Non et non. Ce n'est pas l'arme qui le fera. Ce n'est pas la force. Nous avions utilisé nos forces et même au-delà de nos forces. Mais rien n'a été fait. Rien n'a été résolu. Mais c'est le temps maintenant que tous les Togolais et Togolaises disent la vérité concernant les élections dernières du 22 février 2020 dernier. Afin que la libération soit une réalité au Togo. Dieu aime tant le Togo. Il l'a libéré. Nous avons appelé à prier pour le Togo. Mais ce n'est pas fait comme nous l'avions demandé. Nous avions appelé les gens à sortir dans les rues. Ça n'a pas été une réalité. Mais aujourd'hui, une seule chose est très importante et nécessaire pour que la liberté tant attendue soit une réalité dans notre cher pays, le Togo. Je suis un homme de Dieu. Je suis pasteur. Et chaque jour, l'Esprit me vivifie. L'Esprit me parle. Que c'est sur cette voie, finalement, que notre cher pays sera réellement libre. Et que tous les fils et filles de notre nation soient réellement libres. Et qu'ensemble nous puissions vivre dans notre cher pays, dans l'amitié, dans la concorde et dans la parfaite joie. C'est pour cela que j'invite tous les pasteurs, Les apôtres, les évêques, les évangélistes et tous les hommes de Dieu du Togo de faire ceci, de dire la vérité uniquement que la vérité. La vérité, rien que la vérité, à Faure Gnassingbé de laisser le pouvoir au vrai gagnant qui est Docteur Agbeyome Kodjo Messan. La clé de la bonne gouvernance est déjà dans la main de son Excellence Agbeyome Kodjo Messan Gabriel, le président démocratiquement élu du 22 février 2020. Nous sommes en 2021. C'est pour cela que Dieu vous appelle tous ensemble de prononcer la vérité aujourd'hui. Même ceux qui sont dans le parti UNIR RPT, Dieu vous appelle de dire la vérité, rien que la vérité, et que la paix soit réellement restaurée dans notre cher pays, le Togo. Chers frères et sœurs, Togolais et Togolais, je ne suis pas un président de la République. Je suis un homme de Dieu en qui la vérité de Dieu réside. Et c'est ce que je vous dis maintenant. Que la clé qui ouvrira la démocratie, la vraie, l'alternance au Togo, c'est la vérité qui sortira de la bouche de tous les Togolais et Togolaises à partir de ce jour. Dire au peuple togolais la vérité. Les pasteurs, tout le monde, spécialement les hommes de Dieu. Disons-nous la vérité. Disons la vérité au peuple togolais. Disons la vérité à Faure Gnassingbé et ses alliés. La France ne pourra rien contre nous les Togolais. Tous les alliés du RPT uni ne feront rien. Spécialement ceux qui sont Togolais. Ils seront aussi ravis et très contents que réellement le changement est arrivé. Et ensemble, nous allons vivre dans notre cher pays, le Togo, dans la tranquillité, dans la paix, dans la justice et dans la concorde totale. Et que avec cette démocratie qui naîtra, car tout le monde ouvrira sa bouche et parlera et dira la vérité, le Togo sera réellement libre. Meda akpe ɖe nɔvinyewo be mise gbe ya. Eye dze be ga ɖewo me la míadze. Na nye pastor la, womehlɔ̃na o. Nyateƒe ƒe dɔwɔlawo mehlɔ̃na o. Wotoa nyateƒe ne edua. Edua ta woyɔ mí ɖo. Edumeviwo ta woyɔ mí ɖo. Womeyɔ be míagblɔ mawunya na ati kple kpewo o. Womeyɔ be míaɖe atiwo le woƒe nu vɔ̃ me o. Woyɔ be míagblɔ nyateƒe ne dumeviwo ne woatrɔ ɖe Mawu ŋu. Edumeviawo le fu kpem ya. Edumeviawo le aya ɖum ya. Edumeviawo kpɔ nu womekpɔ nu la ɖu o. Vɔ ye ŋke ye mi be tsɔtsi la wova na wodzena gba kpɔna ga va dzɔna. Vɔ ne mi gblɔ be woƒe nya meka mi o ɖe, ke Mawu dɔ wɔ mi le ma? Awu. Woƒe nya ka mi. Togo ƒe dukɔmetɔwo katã ƒe nya ka pastor ɖe kpekpe. Eka Mawu ƒe dɔwɔla ɖe kpekpe be míato nyateƒe na dumeviwo, míato nyateƒe ne RPT unitɔwo be Faure ne ɖe asi le azikpuia ŋuti ne agbe yome tranquillement, paisiblement, dans une bonne négociation eye mía katã míanɔ dua me bɔkɔɔ. Dɔdeasi le Mawu si na Togoa. Mawu tsɔ dɔdeasi ɖe da asi ɖe agbe me kɔdzo to mía fofo kple mía tɔ Fanuko Kpodzo dzi bena míate ŋu atrɔ tu Togoa ne miakpɔ leke ye Mawu di be Togoa nenɔ la, ne mí katã míanɔ eme loo. Meda akpe ne mi be mise nya siawo. Ne mise koa, miamee ne mia nɔviwo ɖa yi wo ɖe gbɔ ne nyateƒe ne do go tso Togovi ɖe kpekpe ƒe nu me. Ne egba nye edidritɔ ɖe kpekpe la, game su be nàto nyateƒe ne vovo nava na mía katã. Nagaxɔ beble ɖe ɖu hã tsa la, game su be nàto nyateƒe, yeƒe ku mawu o. Nato nyateƒe ko ku mele, yeƒe ku mele wò ge o. To nyateƒe be game su be yeato nyateƒe. Ye koe nyateƒe. Me sia me neto nyateƒe. Leke nua le ɖoko mi gblɔe be nenema wòle ma. Kristotɔ ɖe kpekpe neto nyateƒe. Mido le emɔ vɔ̃ɖiwo me ne miatrɔ va Aƒetɔ Mawu gbɔ. Ne nu kee wòwɔ na Togo le 2020 ya kaka mi ge le 21 me ya nava me ne mia katã miavo. Ne dɔdeasi si ke le ame sia ame si le Togoa ɖe ne miawɔe na Togoa ƒe ŋkɔgbedede kpɔkpɔ loo. Meda akpe na mi be mi gba se mia nɔvi ƒe gbe si woyɔa be Yesu nyo woyra Mawu lolo tso Truth for Giving Mission Australia. Mi le nu sia nu kpɔm. Mawu le nuwo katã ɖe fia mi. Mi me mi mebe o. Vɔ ne be amegbetɔ ɖe be yeati mia yome la, le nyateƒe ke gblɔm mi le la, Mawu ƒe asi le akanti. Mawu ƒe asi le ake. Mele nya ɖe gblɔm na mi ye. Nya ɖe gblɔm mele. Elabe minya réseau geɖewo. Wova kaka wole Australia anyigba dzia. Minya réseau awo. Mawu neve mia ŋu. Mawu neyra mi. Ke miakɔ be yeza ɖe lo. Akpe be mise nya nyuia ye miawɔ ɖe edzi. Ye katã miafo le Togo nyigba dzi abe Togoviwo ene lo. Medza te vi ɖe ke eza ɖe. Bye bye.